Haino hai chaya lama twi khe border bera basui phainai khorokchitham Bangladeshi no kwrak sal horo Hapania Sakham Nogarani Biswaspara amchaini borokno arrest khlaikha Amtoli thanani police. Arrest khlaijaknai rokni bisingo khorokchisa chwla tei khoroknwi bwrwi. Srang salo borokno hangkor dorbar nogo tisakha Amtoli thanani police. Kwrak sal horo haino hai chaya lama twi khe phainai khorokthamchi Bangladeshi no arrest khlaikha Amtoli thanani police. A khorokthamchi Bangladeshi no Hapania Sakham Nok amchaini Biswasparani arrest khlaiwi Amtoli thana tubu phaikha police. A arrest khlaijaknai rokni bisingo khorokchisa chwla tei khoroknwi bwrwi. Aboni yagulo borokno kok sungwi mani yagulo gosiwi rwkha borok chaya lama twi khe border ni bera basui hasteo habaimani hinwi. A bai kheno patimungno twi teibo saimankha Bangladesh ni tabukni tongkhoro borok huijagwi tongmani hinwi. Aboni bagwi paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi chaya lama twi khe hasteo phainani nangkha hinwi. A bai kheno a manjaknai Bangladeshi rokni yakungo dukhu manjak hinwi bo saimankha. Aboni yagulo paithago srang salo borokno hangkor dorbar rwwi. Aboni yagulo paithago srang salo borokno dorbar nogo tisakha Amtoli thanani police. Patimungno twi chetogwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. একটু হুজুর, কারা তারা? কি কারণে আসছে? কি কারণে? কি কারণে? ধরে তো আনলেন, মানে কোথায় থেকে ধরছেন? কি কারণে ধরছেন? এটা একটু কইয়া দেন, মানে কোন জায়গা থেকে ধরছেন, তারা কারা? এই নন্দু, নন্দু, একটু ক্যামেরাটা সরা। আরে, মোবাইলটা সরা। Rajakhor Aguli ni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.